Diyos marahay aldaw po sa Sendugabo. Iayon taman po sa Santa Misa ang minasunod na mga intensyon. Misa pasasalamat po ang nagdulot, iyo po si Sister Doti Monte, Lenny Atole, Nitz Abyo, Matias family, Yantero Disena family. Siring man po sa birthday blessings na Rosalia Asense, si Sister Benang Bunyag, asin si Sister Ninita Abyo. Siring man po para po sa special intention for complete healing of Gloria Rodriguez and all staff of CSWD. Dulot po ni Sister Binang. For good health of Villaferte family, hali po kay Janet. Safe travel of Jerome Gonzalez. Good health of Biel Maria Faith Donna Rodriguez. For good health of Carmen Cindy Arnaldo II, Arnaldo Kirby Bunyag, hali po sa Bunyag family. For good health and thanksgiving, hali po kay Sister Lenny. Complete healing of Madeline Decena and family. Petition Mass for Mary Jane, Maria Francia, Virgie, Hector, Josephine, and Bibi, dulot po kang Llantero Decena family. Para man po sa kalag kang minasunod. Saturnino, Pablita, Gregorio, Aaron, Ronald J., Yolanda, Antonio, Epipanya, at para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot po ni Llantero and Decena family. Para man po sa kalag ni Estelita, being offered by Mila Rubio. Para man po sa kalag ni Virginia Salvador, asin Jaime, dulot po ni Sister Del Cornoles. Siring man po kay Rosalinda Salvador, asin Francia, dulot po ni Sister Doti Monte. Estebana, dulot po ni Lenny Atole. Milagros, hali po kay Sister Banji Alano. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, hali po kay Sister Nitz Abyo. Asin sa kalag po ni Juan, Barbara, Mariel, Flor de Lisa, Luciano, Skylark, Yameta, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot po ni Sister Cel Delgado. Ngunyan po iyo ang ika-23 na Domingo ning taon, asin ang satuya pong tema, ang marahay na relasyon sa kapwa. Kita gabos magturugang kay Kristo bilang mga binunyagang Kristiyano. Minamaot ning kagurangnan na pagdanayon niya to gabos ang marahay na relasyon sa lambang saro, panganing urog na mapakusog, ang pagkaburunyog sa simbahan. Anday nagtutubod sa tuya man na darahon, sa sinserong pagbabago kang sa diri. Ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon niyan, iyo po si Reverendo Padre Ryan Fenix. Siya po ang kura paroko sa St. John of the Cross Parish, Agdangan Baaw, Camarines Sur. Matindog na po kita, as sinaawiton ta po ang awit sa pagpuon. Nanay makakaagaw, kung ikapuya sa samuyang tahaw. Ang nanay makakahanap, kami sa imo pinahuli. Munganin pagkirimo, mga magturugang sa imong karon, pagtubod lamang
nadali ako. Kaugmahan nadali makakaagaw, kung ikauya sa samuyang kahan. Kaugmahan nadali makakaamen, kung kami sa imo pinamuli. Sangaran ka na ba, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akontan sa tong makasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurangnan tag Diyos. Maherap manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinokan, sa mga tao para kay ang buod. Ginoo maumiika, rinurukyaw ika, sinasambami ika, pinapamuraway ika, pinapasalamatan ika. Muli ka na ulamong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padre ng ito, Diyos amang makagampan. Kagurangan aking bukong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara ang mga kasalan at kinaan, kaharaki kami. Ika na nagpapara ang mga kasalan at kinaan, ako aan sa mong pagkimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa too ang Ama,
Maheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro, kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamiti kita. Diyos amang makakamhan, lilingya kami nin pagkaherap, tinubos mo kami asin ginibubong sa imong mga aki diyan kay Kristo. Tawan sa mo ang tunay na kaligtasan, asin dara kami sa kamurawayan na sa imong panuga. Hinihinahagad mi sa ngaran ni Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asing kan Espiritu Santo, na ubuhay sa nagahadi sarong Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya. An patanid ning Diyos, iyo ang pagmawot na ilikay kita ang tawo sa karatan. Hinanyugon po nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ini ang sabi nin kagurangnan. Ika, aki nin tao. Ginibo kong bantay sa harong nin Israel. Kung ika makadangog nin tataramon, nahali sa sakong nguso, ihatod mo sa inda ang patanid, nagikan sa ko. Kung ako magsabi sa tawong tampalasan, o tampalasan, ika magagadan, asin dai mo pinatanidan ang siring na tampalasan, natalikdan ang sa iyang maraot na gibo. Ang siring na tawong tampalasan, magagadan sa iyang karatan, asin ang sa iyang dugo, sisingilon sa imo. Alagad, kung ang tampalasan sa imong patanidan, natalikdan niya ang sa iyang maraot na gibo, asin dai niya tinalikdan, siya magagadan sa iyang karatan. Alagad, ikinaligtas mo ang sa imong kalat. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Kung ngunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya mag-awit kita sa kagurangnan. Ipag-ugma niya to ang gapo nin satong kaligtasan. Madya sa atubang niya asin magpasalamat. Magpasalamat sa mga awit nin kaumawan. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, pare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya magsambang kita asin lumuhod. Lumuhod sa atubang nin kagurangnan, sa tong kaglalang. Siya ang satuyang Diyos, kita ang banwaan na sa iyang tinubos. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, pare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Lugod, danguga, nindoan sa iyang tingog. Hari pagpatagasaan sa indong puso, siring sa Meriba, siring kaidtong sa masa sa kadlagan. Kan ako pinasugutan, kan sa indang mga magurang. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, pare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Kamot anindo ang sa indong kapwa, siring kang pagkamot nindo sa indong sadiri. Kung gibuho nindo ini, sabi ni San Pablo, inuutob nindo ang tugon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasa. Pagbasa sa surat
ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai dapat magkaigwa ng pagkakautangan. Gabos dapat na magkaminuutan. Ang namuot sa kapwa, nakautob kan tugon. Dai magdurog sa bakong agom. Dai magadan. Dai maghabon. Dai maara, asin iba pa. Ang gabos na tugon, nabibilog sa saro sa ng tugon. Kamutan mo ang kapwa, siring sa pagkamuot mo sa imo mansana. Ang pagkamuot, dai nagpapakaraot sa kapwa. Kaya ang pagkamuot, iyo ang pinakaugod kan tugon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat. Matindog po ang gabos para sa pagrupiyaw kan marahay na bareta. Nagsasabi sa sainga at talamon. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan, mapasaindo. Din sa imong espiritu. Pagbasa kan Banal na Ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kunan sa imong tugang nagkasala sa imo, padumalan mo, asing kaulayan mo, kamusa ng duwa. Kung magdangog sa imo, nadara mo an sa imong tugang. Kung dai magdangog sa imo, kumaakanin saro o duwa katawo, tanganing anbilog na kaso mahusay, asin mapatunayan nin duwa o tulong saksi. Kung dai magdangog sa inda, ipaisi mo sa komunidad. Ibilang mo na pagano o publikano. Totoong sinasabi ko sa indo, ang gapuson nindo sa daga, gagapuson man sa langit, asin ang hubadon nindo sa daga, hubadan man sa langit. Kung duwa sa indo, nagkauyon kung ano ang hahagadon, itatao sa indo, kansa kong ama sa langit. Hulit akon sain, may duwa o tulo na nagkakatripon sa ngaran ko, yaon ako sa tahaw ninda. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, yaon na po kita sa ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon. Asin matatandaan po mga tugang na ang Ebanghelyo na sa tuya pa sa nang nahinanyog, gikan po susog po kay San Mateo. Ebanghelyo susog kay San Mateo. Asin ang Ebanghelyo po mga tugang susog kay San Mateo, inaapod po ining the Gospel of the Church. Ang Ebanghelyo nin simbahan. Taano po mga tugang? Nin hulita, oftentimes sa Ebanghelyo ni San Mateo, digdi po
ipinapahiling na si Jesus, pinagdidescribe po niya an naturakan simbahan. Siring man, an simbahan, iyo an katiripunan nin mga tao na nagtutubod sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Siring man, kung ano ang dapat gibuhon kan mga kaayon sa simbahan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, ini pong ebanghelyo mga tugang na sa tuya pasanang nahinanyog, nagpapahiling po ini kung anong klase ang simbahan kan sa tuyang kagurangnan. Kung ano dapat ang ginigibo kan mga miyembros kan simbahan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, pwede niya itong bangaon sa duwang importanteng parte ang ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog. Ang enot po na parte mga tugang, makukuan niya to sa enot na mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos, asin ang ikaduwang parte, makukuan niya to sa huring mga tataramon kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos. Enot na parte, mga tugang. Sa enot na mga tataramon ni Jesus, nagtaram si Jesus sa iyang mga disipulos, manunungod po mga tugang sa fraternal correction. Ang fraternal correction, iyo po ang pagkurihir o kaya pagtaram o pagsabi kung an sa imong kapwa nagkasala sa imo o kaya igwa kanin nahiling na bakong marahay o kaya maraot na ginigibo an sa imong kapwa. So iyan po ang fraternal correction. Di ba? Ang fraternal correction mga tugang, kung iisip-isipon niya to, minsan masakit po ining gibuhon, di ba? Igwanin mga tao na madali sa sainda na magtaram o kaya magsabi kung igwasin danin bakong marahay na nahiling sa indang kapwa, pero ang iba, tangani na mayo sa nangayang ribok o kaya mayo din problema, keep quiet na sana, di ba? Dahil nagtataram, mayo nin nahiling, mayo nin nadangog, kaya dahil na sana nagtataram. Pero para kay Jesus na sa tuyang kagurangnan mga tugang, bilang mga miyembros kan sa iyang simbahan, kaipuhan na kita po magtaram. Sa fraternal correction mga tugang, ang katuyuhan niya to, bako na maparaotan sa tuyang kapwa. Ang katuyuhan niya to, tanganing matabangan niya to, ang sa tuyang mga kapwa sa saindang pagbabagonin buhay. Kaya marahay palan ang katuyuhan kan fraternal correction. Bako sa ikakaraot kan sa tuyang kapwa, kundi sa ikakarahay para sa kabanalan kan sa tuyang mga kapwa. Diba? Lambang saro sa tuya mga tugang, bako pong perfecto. Both sabihon, nagkakasala kita, igwa kita nin mga kaluyahan, igwa kita nin mga kakundian sa buhay. Asin in huli ta may mga kaluyahan kita, igwa kita nin mga kakundian sa buhay, dain yato na hiling gabos ang mga kaluyahan yato. Kung babasihan po yato sa personal na paghiling yato sa tuyang sadiri. Minsan, na nasakitan po kita mga tugang na sabihon kung ano talaga ang estado kan sa tuyang pagkabuhay. Diba? Sa diri mo ini. O, minsan, daranin huli kan sa tuyang pagiging ma-proud kan sa tuyang sadiri because of pride, di ba? Habok niya to na akoon, nakita po igwanin mga kalayahon o kaya kakundian sa buhay. O kaya, dain niya to gayo na hiling ang mga limitasyon, ang mga pagkakasala, ang mga kakundian niya to sa buhay. O kaya, digdi na po, minalaogan fraternal correction. Itong dain niya to nahiling sa tuyang sadiri, baka nahiling kan sa tuyang mga kapwa. O kaya,
sabi kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, kaipuhan kitang magtaram. Pero, igwa kita nin dapat sunodon sa fraternal correction. Ang sabi kan sa tuyang kagurangnan sa Ebanghelyo, pag igwa ka po ning sarong kapwa na sasabihan kan pagkakasala na naginibo niya, o kaya may nahiling ka na bakong marahay na gibo niya, o maraot niyang gibo, tataraman mo siya, pagsasabihan mo siya privately. Kamusta ng duwa. So tama po ang sabi kan sa tuyang kagurangnan, inhulita, pero nahiling ko po na mas matatabangan mo talaga na magbaguan sa imong kapwa, ninhulita, dai mo po siya pinapasupog. Diba? Enot, marahay ang intensyon mo. Tangani na mapakarahay ang buhay kan sa imong kapwa. Tapos ikaduwa, dai siya napapasupog. Mayon nin iba na nagkakaulay sa iya, kundi ikasana. Diba? Kaya mas madali na magdangog siya kung ano ang nareparo mo na bakong marahay sa iyang pagkabuhay. Kaya do it privately. Pero ang katuyuhan mo para sa karahayan kan sa imong kapwa. Kung magdangog sa imo, marahay. Kung dai magdangog sa imo, mahagad kanin, tabang, saro, o duwa. O tapos, dudumalanin doan sa imong kapwa, o kakaulayon, tatabangan tanganing magbago. Kung magdangog, salamat sa Diyos. Kung dai, pwede mong hagadon ang tabang kan komunidad. So, buot sabihon mga tugang, sinasabi dig ni Jesus na dai dapat kita mag-give up tulos. Diba? Kung dai nagdangog tulos ang satuyang kapwa, pwede kitang maghagad nin tabang sa iba na eksperto sa mga bagay-bagay, tanganing matabangan niya to ang satuyang kapwa. Diba? O kaya dai kita tulos mag-give up, igwanin mga tao na pwedeng magtabang sa tuya, tangani na matabangan niya to ang satuyang kapwa na buot niya to na tabangan. So iyan po mga tugang ang fraternal correction. Diba? Marahay ini. Ninhulit ang katuyuhan para sa karahayan kan sa tuyang kapwa. Na kung sain mga tugang, kita, dain yato nahiling, na igwa kita nin mga kaluyahan sa buhay. As in, pwedeng nahiling kan iba. Kaya dakulang tabang po ang iba, tangani na mas lalo niya itong mapakarhay ang sa tuyang buhay. Ang ikaduwa po mga tugang na importanteng parte kan sa tuyang ebanghelyo, makukuha po niya to sa huring mga tataramon ni Jesus. Sabi po digdi, hulit akon sa may duwa o sar o tulo na nagkakatiripon sa ngaran ko, yaon ako sa tahaw ninda. So pinapasabot digdi ni Jesus na ang simbahan sarong komunidad na nagpapangadji, nagpapamibi. O, diba? Sa buhay po kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, importante po ang pagpapangadji. Kaya nga ni pakatapos po na matabangan niya ang mga tao, diba? Naguhulit siya kan tataramon kan Diyos. So mga nasaniban kan demonyo, tinabangan ni Jesus na mag-realize ang mga demonyo. So mga may helang, pinaumayan kan sa tuyang kagurangnan. Pakatapos ka iyan, nagsasain si Jesus. Nagduduman po siya sa bukid o kaya sa desyerto. Tulusan na siya, nagpapangadji. Pero digdi, sinasabi ni Jesus na kung importante ang personal na pagpapangadji o pakikipag-ulay-ulay sa Diyos, di ba, importante man ang komunidad na nagpapamibi. O kita po mga tugang, di ba, saro po kitang komunidad. Ang pagselebrar niya to, kan Santa Misa ngunyan, di ba? Sarong komunidad na nagpapangadji sa mahal na Diyos. Kung saro po kitang komunidad na nagpapangadji, bako sa nang iniisip niya to ang sa tuyang pansadiring karahayan o pansadiring kabanalan. Kundi iniisip niya to ang kabanalan kan gabos, ang karahayan kan gabos. O iyan ang tunay na kabanalan. Bako sa nang iniisip ang sadiri, pero iniisip ang kabanalan kan iba. Ang kabanalan kan gabos. Tanganing gabos kita,
makalaog sa kahadian kan Dios tuman sa langit. Ang tunay na nagpapakabanal, iniisip man ang kabanalan kan iba. Tanganing gabos kita, makisumaro sa buhay kan Dios, sagpod pa man sa langit. Pinaghurup-hurupan ko po mga tugang. Taano po ta digdi sa duwang importanteng parte kan sa tuyang ebanghelyo, an enot nagtaram si Jesus mapapadapit sa fraternal correction. Asin sa ikaduwang importanteng parte kan ebanghelyo, nagtaram si Jesus mapapadapit sa community prayer, sarong komunidad na nagpapangadyi. Para sa kuyang paghurup-hurup, na enot ang fraternal correction, tapos ang ikaduwa, iyo po ang community prayer, ninhuli ta, ipinapahiling po digdi ni Jesus na ang pinaka-enot na importante o aspeto sa fraternal correction, iyo ang prayer, pagpapangadyi. Diba? Bago kita magduman sa tuyang kapwa, tanganing sabihon ang sala, o bakong marhay na naginibo o ginigibo kan sa imong kapwa, magpangadyi po na. Diba? Sa tuya mga tugang, sisay po sa tuya digdi, na kung may nahiling po kitang bakong marahay, na ginigibo kan sa tuyang kapwa, kita po na nagpapangadyi. Sisay po sa tuya ang nagigibo ka iyan. Diba? Siguro, pag igwang naginibong bakong marahay, ang sa tuyang kapwa sa tuya, naanggot kita. Diba? Kung makontrol man yato, kung dain yato makontrol ang sa tuyang kaanggutan, di ba? Nakukurahawan yato ang sa tuyang kapwa. Kung igwaman kita nin self-control, di kita naanggot, di kita nagkukurahaw sa nagkasala o naggibo sa tuya nin bakong marahay, pwede sir na baka na itataram yato sa tuyang kapwa. Kaya dyan na po minalaogan, gossip, o kaya chismis. Taano po ta chismis? Ninhuli ta, dahil mo tinataraman, unconcerned person kan sa iyang bakong marahay na gibo o kaya ginigibo. So, dyan po minalaog ang gossip o kaya chismis. Kaya importante po ang fraternal correction. Asin, kaipuhan na pinupuknan niya to ini sa pagpapangadyi. Ipagpangadyi niya to sa mahal na Diyos. Ang mga tao na buot niya tong kurihiran. Ang mga tao na gusto niya tong tabangan tanganing magbago kan sa indang pagkabuhay. Remember mga tugang, na ang fraternal correction, bako niya to ining trabaho. Enot, ang pagbabago kan puso kan sa tuyang kapwa, ang pagbabago kan buhay kan sa tuyang kapwa, bako talaga niya to ining trabaho. Trabaho ini kan mahal na Diyos. Instrumento sa nakatakan mahal na Diyos. Kaya ang Diyos ang enot na naghihiro. Diba trabaho po yan? Ang conversion o pagbabago kan buhay kan puso nin sarong tao. Trabaho po ini kan mahal na Diyos. Kaya kung may gigibuhon kitang fraternal correction, enot niya tong gibuhon na kita po magpangadyi. Hagadon ang pagtabang kan Diyos, hagadon ang tabang kan mahal na Diyos, tangaling itong mga tao na buot niya tong pagsabihan na marahay, tabangan, magbago, kan sa indang pagkabuhay. Abang gayon mga tugang, kran estratehiya kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Bako sa nang iniisip niya ang karahayan kan saro, ang iniisip niya ang karahayan kan gabos. Tunay mananggad, ang misyon ni Jesus, misyon para sa gabos. Ang kaligtasan na daradara ni Jesus, bako sa na para sa ro, bako sa na para sa nagkapira. Ang misyonin pagliligtas ni Jesus para sa satuya gabos. Asin padagos, ang pagliligtas kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, iyan pagpapahayag kan sa iyang wagas na pagkamuot sa lambang saro sa satuya. Awot pa man lugod, magkooperar kita habang ang satuyang kagurangnan na si Jesus nagtatrabaho sa tuyang buhay, tanganing gabos kita magbago, asing gabos kita makaibahan niya sa langit pag-abot kan
Gabos po kita, nagtutubod ako sa Dios amang sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin da inay hiling, asin sarong kagurang na si Jesu Kristo, bugtong naaki kan Dios, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halik sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilnubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin maagadan. An sa iyang kahade ang daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin saro, banal katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ko nin pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Dios nin pagkamuot, linalang mo ang tawo asin buot mo na sinda mamuot sa lambang saro. Madyasa mo mantang iniitas me sa imong atubang, ang sa mong mga kahagadan, ang sa tuya pong simbag mga tugang sa lambang pag-arang, kagurangnan, sabay kaming mamuot sa kapwa. Kurangnan tabangi kaming mamo. Para sa mga namamayon ng simbahan, tanganing sa saindang mga pag-aro ng pagkamo at paglingkod, magdanay ang katuninungan at ang pagkatarbang-tabangan. Kagurangnan, sabay kaming mamuot sa kapwa. Para sa mga naglilingkod sa komunidad at mga organisasyon, tanganing ang karahayan kanlambang maging sa indang inspirasyon at kamautan, ipamibi. Kagurangnan, sabay kaming mamuot sa kapwa. Para sa mga nag-ieda, inaapi asin pinapasakitan, tanganing ang pagkamuot asin marahay na pag-ilibahan, maging dalan kan sa indang kaumayan asin kaugmahan, mamibi kita. Kagurangnan, sabay kaming mamuot sa kapwa. Para sa mga nasa pag-iriwal, tanganing sinda magkasarabutan, asin ang pagkamuot na yaon kay Hesus Kristo, magdanay sa puso kang lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan, sabay kaming mamuot sa kapwa. Ama, pakusuga kami, asin sa muyang mga isip asin puso, manuparan milugod an sa imong balaog, inihinahagad may huli kay Kristo sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matuto po para po sa
Matindog. Magpamibikaw mga tugang talan sako asan sa indong atang, akoon manlugod kan Dios amang makakamtan. Poon man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamo, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato kan niyang Dios ning katuninungan asin pagkamuot ining atang yamo ngunyan magdulot ugod sa imo nin tunay na pagsamba asin makasaro sa muya diyan sa imo huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na kamidanay asin minsan saen. Magpasalamat sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagporan. Nakakagamiaw kami ng sa daing sukol mong kamurawayan. Nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagka-Diyos. At ngani, itinagama mo ang bulong sa pagka magagadanon ni mansana, asin kun anoan ikinapahamak kan mga nawara, iyo man an inligtas mo sa inda huli kay Kristo no sa mong kagurangnan. Kaya anukbo nin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagpod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos din ang ako. Ang langit asin daga, ano kan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palatang ang inadigdig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Nga luhod. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, bubanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyaning tinapay. Asin, pagpasalamat, binak ini. Asin tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Kaini ang sakuyang hawak na idodolot para sa ito. Sirigman pagkapamangki pagkuan yaman ng kalis. Asin kiraray pagpasalamat sa imo, tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Kainan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, aguraan ka, ipinapamaretan niya mo. At pagkabuhay mo, iba, ipinapahaya. Sa kanya, ikaw magtatong. Kaya kami nagrurumdom kansayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Yorumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong bagin kairas, kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Patin Natukdoan kan manakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo, kaya sa langit. Ang panalo, pangarap mo. Magkatong ang kahadapan mo. Mangyari ang buong mong sarap. Insiring sa langit. Ang samong kakanong sa araw-araw. Itaon mo sa muya-muya. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang alaasa
kundi ang awa kami sa harapon. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan, tangaling kaming natabangan kad sa imong pagkaherak, magindahin talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami naghahalat kan mogmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo at kahagaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mo mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburumyog, susog sa imong kabutan. Ika buhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuinugan kan kagurangnan dalay na mapas sa indo, Asin sa imong magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace po. Pero ang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan mahirapi kami. Pero ang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan pagkinapan. Mahirapi kami. Cordero ang Diyos na nagpaparang ang mga kasalan at kinapan. Awi kami, ikatuninong ano. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, makakong maniligo, na kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, tao.
Matindog na po. Mamili kagurangdan, an sa imong tataramon, asin ining Eucharistia, nagtatao sa umo ning kusog asin buhay. Mapakinabangan milugod an balawg na ini, tanganing makamtan mi an buhay na daing kasagporan. Huli kay Kristo na samong kagurangdan. Amen. Amen. Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Tapos po, Diyos na samong Ama, minadulog kami sa imo sa mong pangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19. Naglalakop mo niyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga taong nagingowa sa pag-adal kan hinalean, kan hero asin paglakop ka ining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa lud. Tangan niya sindaman makatabang din may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang managlilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya. Tangani na makahanap sindanin bulong sa helang nadara kaining pandemya. Ipinapamibi mi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos.
Tawan mo kami nin biyaya na maghingoa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nagsasakit. Inihinahagad mi, huli kay Kristong kagurangnan yamo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay at sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. O banal lawgon ni Jesus, Divino Rostro, kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibig mo kami. Ikaw po muna sa likod na buta pong pasalamatan ang satuyang naging celebrante ngunya na aldaw. Iyo po si Reverendo Padre Ryan Phoenix. Siya po ang kura paroko sa St. John de Cross, Paris, dumampo sa Agdangan, Baaw, Camarines. Asinan nyo niyan pong nag-sponsor. Iyo po ang pamilya ni Mr. Arnel asin Mrs. Mila Rubio. Dakula pong pasasalamat sa inyo. Salamat man po sa mga sa tuyang apolito, ang mga nagbasa asin ministro like ang pasalamatan taman po ang manihamento asin pag-iriba kang PBN TV5 asin converge sa padagos na pag-aire kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN TV5 asin converge channel 10. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin mag-subscribe po sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Daim po paglingawan na i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon, dahil nakaka-attender ning misa ning banwaan. Asin sa nag-attender po niya na pa Santa Misa, dakula pong pasasalamat. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan, papas sa indo. Asin sa imong espiritu. Paumayan man lugod kita nin kan mahal na Dios sa tuyo mga kailangan sawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, anaba, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Dakaw sa mga nalangin tinapan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon niya tukon niya. Ang tatarahapon na ladang mo, ang inapahay na tangpaso, ang muraho't ginpakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Dakaw sa mga dalantin tinapan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon niya tukon niya. Harayo haraniman, paduman balwaan,